For di aña 2008 a hasi un análisis di kayanan, anto a disidí ku mester drecha e kamindanan di Kòrsou, anto mantené e kamindanan di Kòrsou. Anto tur aña gobièrnu a bin ta hasi esei, ke men un diputado despues di otro, un minister despues di otro a kontinuá ku e trabou. Anto na aña 2014, pa X motibunan, de pronto e trabou a stanka, pasobra a bini un aplikashon, na mi bisa, nobo di reglanan ku ta tin kaba. Anto esei e m'a lamentá, pasobra tur hende ta konsiente ku nos ekonomia na Kòrsou ta stanká, anto ku infrastruktura, no riba su mes, no su so, pero sigur infrastruktura ta un maneranan pa yuda e ekonomia lanta kabes bèk. Anto ta p'esei e team di mi a traha hopi duru pa por prepará tur e dokumentashon nesesario. I mi tin ku bisa, un bon kooperashon tambe di tur e kontratistanan, pasobra ora m'a splika nan e problema ku mi ta enfrentá, ku mi tin diferente konseho kon saka e trabou, ke men kon duna e trabou. Anto mi por yama ku komplikashon di lei, mi por yama ku komplikashon di kaso, a menos ku mi por yega na un akuerdo ku nan, anto e kontratistanan a kai sinta huntu, anto nan a bin pa mi ku solushon a base di e mes prijsnan ku a sali e prijsnan mas konveniente den e destaho públiko. Hopi kontentu di ta akinan presente awe na e apertura pa e trabounan ku ta bai wòrdu habrí. Aliansa Sivil Roadworks nos a bini pa nos hasi un bunita trabou riba e proyektonan ku ta bai binidero di inslag. Nos manera nos a bin ta informá den e nochinan di informashon, nos ta pidi tur públiko, komersiantenan presente i tur hendenan ku ta biba den barionan tene komprenshon ku nos. Paso e dianan aki di trabounan ta bai start i bo ta bai haña ku ta bai tin tiki molèster di e stof i tambe zonidonan. Pero manera nos a bin ta informá riba tur anochinan, nos ta gradisí bosnan tabata presente, nos tambe t'ei akinan ku nos skate, bou skate ku nos a pone tambe na boka di trabou, ku si tin un òf otro kosnan ku tin ku tin na atenshon, pasa libremente serka nos téknikonan i nan lo t'ei pa yuda bosnan.